Ɣän i̱ share message dan. Kä rum ni kɔn diaal kɔn dɔ̱ŋ la share yɛ thi̱n. Kɛ ɣöö walɛ tɛk announcement ni ti dɔ̱ŋ banɛ la rɔ̱dan. Part of announcement dɔ̱ŋ banɛ la rɔ̱dan. Dɔ̱ŋ ciɛ nɛn page Nuäärä kɛɛl cä la nhial gua̱a̱mɔ. Ɣän i̱ share message dan. Te kɔn kɛ ti banɛ bɛ la rɔ̱dan tin la lɛt kɔn kɛ kɛnɛ tin tuɔɔk rɛy dhɔaran. Dhɔaran kä Junub kɛɛliw. Ai, ɛn i̱ share message dan mi ken yɛn i̱ share. Kä rum ni diaal kɔn dɔ̱ŋ la share yɛ thi̱n. Kɔn nɔmɔ la wɛ nɛ kɔn la wɛ kɛ luɔl lɔŋ kɛ ti lat kɛ rɔɔdiɛn. Ciɛ walɛ focus tɛk kä Jɔŋlei. Jɔŋlei tɛk kɛ ti ŋuan ti tuɔɔk thi̱n ti go̱r kɛ wä ba liŋ nɛ kɔn. Ɛn i̱ share message dan. Just give me 1 second. Cɛ gɔaa, yɛn i̱ diaal kɔn ci ben. Thank you. Tɛ luɔy mi di̱i̱t. Ɛn kua wee mi share message dan. Kä rum ni diaal kɔn dɔ̱ŋ la yɛn a share thi̱n. Ɛn kɛ nhiam, dit nan pay kiɛ dit ini mɛ pay thöpä. Tɛk kɛ meaning. Tɛk kɛ meaning. Sorry. Yeah. Kɛ ɣöö tämɛ tɛk mi a lɛ rɔɔdɛ ni kä gari Jɔŋlei. Message mɛ share ɛn walɛ ŋa̱c jɛ ɣöö Sunday, I mean, Saturday. Tɛ nɛ kɔn dɔ̱ŋ la wä luaak Kuɔth ɛn walɛ. Kɛ la ɣöö mi tɛk kɛ nyin wec ti lat kɛ dhaman ci ben kɛ jɛ mɔ. Banɛ kɛ dhil ben report. Kä banɛ kɛ ben la rɔɔdan. Ɛn walɛ ti kɔn kɛ issue in da̱ŋ diɔ̱k ti very serious kɛ kɔn. Jɔŋlei tɛ problem in tämɛ. Riek Gai Kok ja lät ɛ bumnä. Kɛ ɣöö Riek Gai Kok bä kulɛ ben thi̱n walɛ. Ɛn tämɛ ja kä competition. Ja puath kɛnɛ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö mi ca lät ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ci Kɔaŋ Cuɔr Alɛ ɛ tämɛ cɛ succeed. Tämɛ now ɛ your turn. Ja lät thi̱n ɛ bum bä kulɛ ben thi̱n walɛ. Kɛ nhiam, announcement. Announcement kɛ kui̱ Nuäärä kɛl. Nuäärä kɛl ciɛ mëë cä lar yɛ tämɛ ma cä post guamɔ nhial ɔ. A jɛn Facebook page dɛ mi ker yɛn follow ni wän. Mi ci ben ɛn tämɛ ni walɛ mi wä kɔn thuɔɔr ruac. Biɛ follow mi go̱o̱ri ɣöö bi Nuäärä kɛl, cɛ bi cɔl movement. But Nuäärä kɛl, kɛ ɣöö bi Nuäär bɛ jal kɛl ɛ ji̱n part of it. Tämɛ ca moc kɛ group ni. Nɔmɔ public Facebook mɔ ca la̱th thi̱n nhial gua̱a̱mɔ. Biɛ follow kɛ ɣöö team nan te thi̱n ku nyin media ku kɛ ran. Ciɛ ɣän, bikɛ jɛ kä message, bikɛ jɛ kä telephone du. Tekɛ kɛ WhatsApp group, ba WhatsApp du ba ma thi̱n kɛn. But jɛn yɛ kɛ kɛ privately. Kɛ jɛn nɔmɔ ca gɔri Nuäärä kɛl ɔ. Wër kä page dɛ, bi number du la duŋ WhatsApp, mi ji̱n gan Nuäärä. Mi go̱o̱r ɣöö bi na dhil cuɔ̱ŋ ɣöö Nuäärä kɛl. Then bikɛ wä jɛ kä message, bikɛ kam telephone du privately, bi ciötdu bi ɛ lar fully, amäni kɔn ti duŋ in bi thi̱n. Bi ɛ lar kɛ, kä mäni wee ti thi̱n, mi ti kä Europe, mi ti kä America, mi ti kä South Sudan, bi ɛ lar wee ciötdä cɔal ɛnɛ, kuɛ la wee cieŋä kä America kiɛ cieŋä kä Europe, cieŋä kä Australia, cieŋä kä Ethiopia, cieŋä kä Uganda, cieŋä kä Kenya, but kɔn ti dämi ba thi̱n rɛy Nuääri, cɔal ɛnɛ. Ba cu wä nɛnɛ kɛn, then ba ciötdu ba la kä WhatsApp. Kɛ mi kir tɔr, mi kir kɛ lar. Ŋa̱c jɛ wä tämɛ kɔn Nuääri ci duɔ̱ɔ̱ni ciötdan. Tɛ Nuääri ti la ja̱a̱ŋ. Ti ca naŋ ja̱a̱ŋ already. Kuɛ la wee ciɛ jɛ la mi kɛlɛ nɔmɔ. So nɛmɛ announcement ni nhiam. Mi ci message mɛ jiɛn tämɛ. Nuäär ɛ kɛl. Cɛ tekɛ team mi ca kuany ɛ kɛn. Ba kä announce very soon. Ca rɔ̱diɛn moc kɛ team. But ɛn ɣöö nɔmɔ jɛn Facebook diɛn. Biɛ cu follow. Kä mi rɛwdɛ bikɛ cu jɛ kä ŋa̱t ɛn. Kä WhatsApp du. Kä jɛn Facebook diɛn mɔ ba wä jɛ thi̱n. So announcement mɔ kɔ kam ni yɛ yɛ. Mi ti kä America mi ŋut kir kä join. Please join them. Kä mi ciɛ jɛn nɔ bä. Dhɔrun ti thi̱n mi ta̱yɛ kä Sudan. Muɔc rɔ̱dun kɛ team. Mi cual ɛ Nuäär ɛ kɛl mi kuɛ nɔ mi kuɛ follow. Ɛ Nuäär ɛ ɣöö aliw kɛl. Nuäär aliw kɛl. Ja̱ŋ yɛ ko̱r yɛ ŋuɔ. Ja̱ŋ ca gamɛ tɛt. Ci tɛt wee ɣän bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Ja̱ŋ. A jɛn cia nɛn kä ruac dhol tɛt ɛnan. A wee dhol tɛt. Tɛt ca ko̱r ca ŋuɔ. Ca lar wee bikɛ yiëë kɛ Nuääri walɛ. Cikɛ wee Nuäär. Tɛk kä Pangak. Tɛk rɛy Lɔɔkä. A Nuäär ɛ walɛ. Bɛ nɛni wäŋ ɛ da̱ŋ rɛw. Mi ji̱ Nuäär. Mi ci mɔ Nuäär yio̱o̱ni ti kɔn ca kɔk kä Jubɛ. Kɛ ɣöö tëë ram mi ci ŋä kulɛ thiec gari. Kä Ja̱a̱ŋ ti kula ruac kɛ ruac ɛmɛ ti. Kä Nuääri ti kula kɛn tɛɛt ti kula ruac bi raan ko̱r ŋuɔ̱ɔ̱n ɛ kä ɛ dee. Cɛ pa̱a̱ri kɛ cuŋ. Kɛn gaat Nuääri kɔn kulɛ te rɛydiɛn kukɛ la cäridiɛn ɛn gari. Ɛ kulɛ jiɔ ji̱n. Ni riet ɛmɔ bä. Ciɛ dee thiec. Kɛ ɣöö ji̱n. Kɛ ɣöö ɛn go̱o̱rä bä nyuɔ̱th yɛ ɛn duŋ dhöl tɛɛt ɛmɔ. Cä ram ɛ kulɛ jiɔ ji̱n. Nuäär mi ken jɛ ni liŋ ɛ la ŋot ɛn tämɛ inɛ mɛ issue ɛ duŋ South Sudan. Mi ken ɛ ni liŋ. Nikɛ ko̱r ɛ ku yiëë kɛ na. Go̱o̱rä jɛ video. Nikɛ ko̱r ɛ dan ɛ yiëë kɛ na nikɛ 2013. Nuäär mi ken jɛ ni liŋ ɛ ni ɛ ɣöö nɛmɛ kam na kɛ Ja̱a̱ŋ guiy yiëë tämɛ cäŋ. Ɛ yäŋ biɛ duɔ̱c kɛ thɔl mi te wi̱cdɛ thi̱n. Derɛ liŋ. Min kuɔl a lar na. Bɛ kulɛ liŋ i̱di. Ma ram ɔ ji̱n cu rɔɔdu buɔth dhɔr kɛ jɛ. Ku ram ɔ cɛ bi liŋ cäŋ lätdiɛ jɛ yäŋ biɛ duɔ̱c kɛ thɔl mi te wi̱cdɛ thi̱n cäŋ biɛ jakä ka̱c kɛ jɛ thɔl. Ikɛ ɣöö bɛ kulɛ understand. Cɛ bi tuɔɔk. Sorry. Cɛ bi tuɔɔk. So mi ŋuani jɛn. Ɛn ciɛ liŋ. Cɔl jɛ a gulɛ ka wä yɛ jiɛ Nyikaŋ. Mi ji̱ ram mi la liŋ thok jalabni. So kuɛ lar wä ramɛ mi ki̱dɛ a gulɛ ka wä yɛ. I̱ jiɛ Nyikaŋ. Kä te Nuäär rɛydɛ. Ɛ Nuäär ɛmɔ deri yɛ kulɛ guiy ɛ Nuäär ɛ puc. Ku wanɛ mɛn te mɛn gat ɛmɛ. Ku nɛmɛ canä jiɔ jɛn pa̱a̱rɔmi. Lɛ sey ɣöö jɛn pa̱a̱rɔmi puc. Pa̱a̱rɔmi ɛn kuec jɛ. Kɛn gaat Nuääri ti kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Dee kulɛ wi̱i̱di wanɛ mɔn tämɛ. Ɛn tämɛ declaration kɛ tɔ diaal tɔ kɛ tɛɛt. Destination ɛ Pangak. Kä tëë wä Nuääri tɛɛth thi̱n. Ɛ Nuääri mɔ kuɛ la Nuääri mi tëëdi. Nɛmɛ jɛn kuak lɔ lar ɣöö now. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ Nuäär a li̱w kɛl. Mi kiri nɔmɔ, mi kiri ni jɔɔc ni wän. Please do so now. Wër kä jɛn Facebook ɛmɔ. Jɛn kɛ tɛkɛ tial lat kɛ nä, tɛkɛ tial lat kɛ nä piny. Ɛ bakä announce soon. Ɛ mäni kuääriɛn biɛ yuŋ ŋa̱c bä. Ciɛ ɣän. Mä Nuääri a take over. Ca lar ɣöö bikɛ li̱w kɛɛl kɛ dhɔlkiɛn. Mä Nuääri ca naath, ca Nuääri kɛɛl ca take over. Kɛnɛ dhɔl Nuääri tin tiɛɛni ti li̱w. Mi ŋäc yɛ ɣöö Nuäär a li̱w kɛɛl. Join them. Nɔmɔ jɛn announcement ɛ nhiam. Mi rɛw dee kɛ ti kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn rɛy dhɔaaran. Cä ji̱ jiön inan Riek Gai Kok. Jakä competition now. Jakä under pressure from Ja̱a̱ŋ. Tämɛ Riek Gai Kok. Ɛ mi ji̱ raan Jɔŋlei. Mi ji̱ raan Greater Pangak. Mi ji̱ raan Lɔɔkä. Liŋɛ gɔaa ruac mɛ bä latdɛ. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ. Cia liŋ ɣöö panɛ jɛ cɛ team cɛ jɛ kä Laŋken. Team ɛmɔ cɛ kuany ni ji̱ thok duël kɛl. Thok duël nɛɛni tëë pay kuääriɛn woc. Ala dhol ɛmɛ cɔal ɛmɔ a Jubɛ. Cɛ nɛy ti cɔp kɛ wäl diɔ̱k cɛ kɛ kuany. Kɛ ɣöö mi go̱o̱rɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ na da̱a̱k. Kuɛ ŋäc jɛ wee mëë cɛ lɛl mëëdan ɛ wee campaign ni tɛkɛ kuäär gat mi yɔl ma jum bɛ naŋ cɛ wä kuany ni dholi ciën yɛn ɛ kɛn ɛ jäkä laŋken tɔ. Nɔmɔ ɛ ko̱r mi di̱t ëë wun ɣöö laŋken ku la ɣöö ca handle. Kä laŋken ɛn ɛmɔ. Ɣän ɛ tämɛ kuɛ̈n ɛmɛ nyɔɔl li̱eŋ. Yɛn lɔw ti te raar ti min kun ɛ la jiök kua̱rkun ca compromise. Ɛn tämɛ cɛ rɔ nyɔk wä kä kööbɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Cɛ rɔ nyɔk moc kɛ kua̱r White Army. Cɛ rɔ nyɔk moc kɛ thok duëël kɛl. Mi cɛ target. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ wee bi ji̱ kööb bi yiëë kɛn ɣän rɔ̱diɛn. Thok duëël ɛmɔ ɛn tämɛ cɛ ji̱kɛ cɛ kɛ naŋ. Ka bo̱o̱r ɛn tämɛ. Mi ka̱n ɛ la̱r ji̱ ɛ kuääru. Ji̱ ram ɛ tekä US ɛ. Mi ka̱n ɛ la̱r ji̱ ɛ kuääru. Ji̱ ram ɛ tekä Europe ɛ. Mi ka̱n ɛ la̱r ji̱ ɛ kuääru. Ji̱ ram ɛ tekä Canada mɔ. Mi ka̱n ɛ la̱r ji̱ ɛ kuääru. Ji̱ ram ɛ te ro̱l bunyɛ. Mi ka̱n ɛ la̱r ji̱ ɛ kuääru. Ji̱ ram ɛ tekä Kenya mɛ. Mi ka̱n ɛ la̱r ji̱ ɛ kuääru. Ji̱n mɛ tekä Uganda mɛ. Ɛ kua̱rkun kɔn ca compromise. Riɛk Ga̱a̱c Kok cɛ rɔ moc thok duëël kɛ rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ. Kä kööbɛ. Kuɛ lunyä dee jɔk bɛ bi luny jɔk kɛ ko̱r. Jiɛn yɛn kɛ dhɔl ɛ tɔ̱ kuɛ kɛ kɛn dhɔl ɛ kɔn la tɛr kɛ ko̱r rɛy lɔɔkä. Tämɛ cɛ kɛ naŋ ka bo̱o̱r. Kɛ naŋ ɛ dan ɛ yɛ kɔn naŋ gat yuar ɛ thut. Ala kuäär wuror. Mëë dan go̱o̱rä ni kua̱r White Army nyi lɔɔkä diaal. Mëë ci gat da̱ŋ rɛw mëë cikɛ nyan. Ala raan kööbɛ kɛnɛ raan nyirɔl. Tämɛ cɛ ku wä wee thuni dueli. Bɛ ji̱ thuɔɔk duel kuɔ ŋi̱ kɔn ɛ system dan kɔn weri. La tɔ̱ kuäär White Army mi di̱i̱t. Bi thuk dueli bi tɔ̱ nyɔk kɛ bo̱o̱thkiɛn. A tämɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok cɛ ku jiɛɛn kä kua̱r in di̱t. Tämɛ cɛ wä kua̱r thun dueli. Cɛ thok duëël kɛl yɛ jiɛn tämɛ rɛy rɛ̈ɛ̈kä kööbä. Thok duëël mɔ cɛ na naŋ tämɛ ka bo̱o̱r tämɛ te ruac thokdan. Lunyädiɛn jɔw jɛn ko̱r in jiääk. Nɛmɛ ciɛ jɛn ɛ län ɛ yɛ. A ɣöö nɛmɛ a ci tuɔɔk. Kuɛ go̱r ni wä banɛ kulɛ bi diël kɛ ji̱ bo̱o̱r ni run. Gua̱n nanɛ dee kɔn mëëdan cä yɛ moc kɛ wä naŋ diɔ̱k. Kä dec. 3D kä jiec. Detect, deter, kɛ defend. Mi ji̱ ram ŋäc luɔk dee la wa ji̱n. Mi tɛɛkɛ mi nan ba detect a kenɛ ni jɔɔy. Kä duŋ amni. A wanɔ mi ca detect ba cu deter. Ba jakä wä cɛ bi tuɔɔk ba gaŋ. Ba wä mani ɛn gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ. Cualɛ deter. Mi cɛ nyɛn dhin ba defend ba kulɛ bi use. Nɔmɔ tactic duŋ dee ni. Mi ji̱ ram mi ya ŋi̱i̱c kɛ laskiriɛ. Ɛ wälɛ mɛ ca dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca bi lead ɛ nɛy di a la̱th ni mi nhiam. A wa duɔ̱ɔ̱r a ca detect, a wa duɔ̱ɔ̱r a ca deter, a wa duɔ̱ɔ̱r a ba bi defend ɛ ci duɔ̱ɔ̱r cop rɛy nath. Ɣän jɛ nɔn ku ben kä yɛ yɛlɔw. Ɣän jɛ nɔn Riɛk Ga̱a̱c. A tämɛ bä cɛ dɔ̱diɛn cɛ nyɔl lel kä mëë ɣɔn jɛ bɛ kua̱r White Army diaal. Rɛy Gawäär, rɛy Pangak kä bɛ kɛ nööŋ. Tämɛ cɛ lɛni pel thi̱n. Ɣän mi cɛ lɛl in tämɛ cɛ mi ciek mɛ cɛ lɛ rɛy lɔɔkä cɛ nyɔl leni. Riɛk Ga̱a̱c bɛ wä kä yio̱t. Kɛ Monday. Ca̱ŋ jiök i̱ dɔ̱ŋ ram ëë kɔn ŋä jiök kɛ nhiam, ca̱ŋ jiök bɛ wä kɛ Sunday ku la run. But in tämɛ lɛ̈ŋä lɔ moc kɛ message ni ɛ wen ɛnɛ ëë tämɛ cɛ manydɛ cɛ change. I̱ bɛ wä ni kɛ Monday. Mi kuɛ la ji̱n gat yio̱t bi rɔ kulɛ thiecni. Riɛk Ga̱a̱c Kok mëë kualɛ yiɛn i̱ wur mi cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ɛ wee cɛ guarantee i̱ ɣän i̱ Lɔw kɛnɛ Gawäär i̱ ɛ guarantee. Ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok gɔaa ni jɛn kä Duɔ̱ɔ̱p Lam kä jɛn Gawäär. Gɔaa ni Riɛk Ga̱a̱c Kok kä Duɔ̱ɔ̱p Lam. Mi ca Duɔ̱ɔ̱p Lam mi ca la̱th kä sijin ni raan ni kɛ wen ɛnɛ i̱ ɣän i̱ ci na guarantee. Kä run banɛ wä Belgium. Kä ram mi ku la gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ku duɔl ɛ lät banɛ guic jälɛ teny teny ni rɛydan wanɛ mɔ, jälɛ dhɔny dhɔny ni wanɛ mɔ. Run banɛ wä ci ja̱ŋ nɛmɛ nɛ, ci ja̱ŋ cɛ nɛmɛ nɛ cɛ lɛl. Riɛk Ga̱a̱c Kok mɔ bɛ wä kä yɛ kä yio̱t run ɔ. Kä jɛn yiɛn Riek Machar ɔ. Kä jɛn yiɛn Duɔ̱ɔ̱p Lam ɔ. Kä run banɛ wee ci ja̱ŋ nɛmɛ lɛl inɛ. Kä wa kɔn jiɔ ɛ ja̱ŋ, ɛ Nuäär, ram mi dua̱r, ram mi gua̱n mi̱eth, kä banɛ ga̱a̱. Mi wa kɔn wä jiö ja̱ŋ Nuäär, pekɛ wee ciɛ moc kɛ kuän. Bɛ mi jiö nan ci lät kä jɛ bɛ pa̱r wee. Banɛ ga̱a̱. Ɛn tämɛ mi ci Riek Ga̱a̱y. Mi kuɛ wä ni kä yöt. Bɛ ga̱a̱ bɛ kɛ bi naŋ ni kä kuäbɛ. Ɛ ja̱ŋ in diɛn ci ben ɛ bi tɔr bɛ la̱t ɛn tämɛ. Run banɛ wee ja̱ŋ ɛn ɛ lɛl ŋɔa. Kuɛ mi la̱rä ji̱ Nuäär ɛmɔ, mi ji̱ Nuäär Köpɛ, mi ji̱ Nuäär Wuror, mi ji̱ Nuäär Laŋken, mi ji̱ Nuäär Yöt, mi ji̱ Nuäär Pangak. Kuɛ mi la̱rä, ɛ ja̱ŋdiɛn ɛ lät kɛn tɔ̱rɔ̱n tämɛ. Ɛn ɛ lät kä Nuäär on behalf of ja̱ŋ. Kä banɛ päl ɛ Nuäär ɛmɛ jälɛ dhɔny dhɔny ni rɛydan wänɛ mɛ. Run banɛ wee ci ja̱ŋ ni mɛn ɛ lɛl. Ci jɛn kul nɛy kul lar wee Nuäär must be kɛl. Kuɛ Nuäär mi kɛl. Nuäär mi kɛl ɛ walɛ. Ci Riek Ga̱a̱y koc cɛ dhɔl ɛ bi naŋ ni kä Köpɛ ba guɛy lɛr tɛny tɛny kä run bi luny ɛ Köpɛ. Ci Riek Ga̱a̱y koc cɛ gat mi cual Ria̱a̱c Tut ɛ tämɛ Ria̱a̱c Tut jakä muɔ̱t tɔt. Cɛ luny jɔw. Ci Riek Ga̱a̱y duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci Riek Ga̱a̱y koc cɛ na dee ja̱. Ni kä ni Bo̱o̱r. Nɛy ti cual i̱ Ciɛŋ Puɔl. I̱ kɛ ɣöö mɛɛdan i̱ cɛ gatdiɛn i̱ cɛ lɔcdiɛn i̱ ci lɔcdiɛn jiääk. Nɛmɛ ciɛ kueŋ kɔn bä kɔn ji̱ nyirɔl. Ben na bi jiök kɔn ji̱ nyirɔl. Ɣän cä gatdun cä woc. Kɛ ɣöö bä lɔw bä nööŋ ko̱r. Kuɛ la wee yɛn nɛy tëë kɔn la Ciɛŋ Puɔl tëë gatdun ɛ cual i̱ Majup mi jiäk lɔcdun. Bä nɛy ti kɔn bä ja̱k kɛ ji̱ pi̱i̱thä bä kɛ kuany ɛ la nɛɛkun. Nɔmɔ ciɛ kueŋ kɔn. Especially ciɛ yɛn Ciɛŋ Puɔl. Especially yɛ kɔn ji̱ nyirɔl. Min kul gɔaa ciɛ wee cuŋ kɔn kɛɛl ɛn tämɛ. Kuɔn nɛy tɔ ya gueny ni Wuror. Ca per na kä Thɔrbiɛl ni Laŋken. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl nɔmɔ tɔrɔ dee kɛ tuɔɔk. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Tämɛ tɛɛ mi a cä liŋ ni. Wut cua Riek Ga̱a̱y Köpɛ li̱w puc ga̱a̱r. A wa tɛɛ mi a cä cäm ni Riek Ga̱a̱y Köpɛ. A wa cɛ gat Ga̱a̱y Tut. Ɛ go̱o̱rɛ wä bɛ yuuth kɛ kɛn nyin kɛ tiri. Ga̱a̱y Tut kä Junub kɛɛliw. Ram mi ŋäckɛ kɛ mëë cɛ la̱t. Ku la wä lia̱a̱ mɛ wä gɔn raan ɔ. Wut cɔal i̱ Riek Ga̱a̱y Ko̱o̱r. Bɛ rɔ dhil thiäm kä puc. Riek Ga̱a̱y Ko̱o̱r. I think cɛ death certificate dɛ cɛ sign puc. Ku la wä ti̱ti̱ gua̱n wä ŋa̱cnɛ kɛ. Ɛ kɛn cieŋ ɛmɔ kɛn ni cop. Kɛ ram bi kɔn bɛl run ɔ gua̱ banɛ ro̱o̱dan bɛl run mɔ banɛ ro̱o̱dan ni thi̱n kɛ nyin Ga̱a̱y Ko̱o̱r kɛ nyin Riek Ga̱a̱y Ko̱o̱r ɔ. Bi bɛɛdi ji̱ ji̱n ji̱ ram mi bi na bɛl. Kuɔn ti mi kam mi lätdä kɛ ji̱n bi di ca mi ni kuanku. Ca mi ni kuännu. Tiɔɔc ni dueelu. Maac ni kɔandu. Lätdi ni nyinku. Riek Ga̱a̱y Ko̱o̱r ku nyin kɛ lätnä. Run i̱ kuɛ i̱ kuɛ wä cuɔp. Bi na kulɛ thiec in duɔ̱ɔ̱r ikä läŋu lɛ rɔɔdɛ mɛ. Kä gua̱a̱ lat kɛ kɛ thi̱n in tämɛ. Wi̱i̱ mi lätdi ni nyinku. Tämɛ ro̱l Pangak dhɔriɛn kɛɛliw jak gaŋ kɛnɛ kɛ ɣöö Agulɛk jak dup. Tämɛ ca rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛɛ mäckiɛn ken ro̱ŋ. Te nɛy kɛ full information about this. Mäc tëë ya nööŋ ca mobilization mi di̱i̱t ca wä lɛl ɛ kɛn tämɛ tekɛ käpä. Ni ɛ cäŋ ɛmɛ wanɛ nɛ i̱ tɛɛ mäc ti lɛl kɛ käp Makal. I̱ tɛɛ mäc ti a käp kä Makal. Makal tɛɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi tëë mac thi̱n. Kapkɛ ni mäckiɛn ci Wulony kä jiö mëë ci tɛ̈t ɛ ga̱a̱ŋ tɛ̈t ɛ kɛl kɛl ɛ kɔn ɛ te mäc cɛ kɛ jiö palɛ. Ba kulɛ bä luɔc yɛ di̱n kuäär nɛmɛ wec mi kuakɛ lɔ tuun ni disarmament. Kuäär bɛ kulɛ te wec mi wee nɛy rɛy Nuääri bakɔ kac kulɛ lar i̱ lät ni disarmament. Mëë ba kulɛ käp kä kɛ bakɛ bi nyɔɔl luc kɛ kuäär tämɛ ɛn cia liŋ kä jɛn kuäär Agulɛk ɛn ɣöö Agulɛk ɛn tämɛ ca dee duŋ South Sudan. Cuɔ cap rɛy kul lɛl rɛy rɛ̈k kä Makal cuɔ mi yuɔ kulɛk cuɔ kulɛ wä nyɔɔl luc kɛ in form of desh. Kuäär tämɛ Wulony ca ka̱m full authority. Bɛ wä ɛn tämɛ rɛy Nuäärä ɛn ɛ gua̱a̱m mi ŋot bɛ wä disarm. Bɛ wä disarm kɛ dee mi kuɛl ɛ ji̱ni. Kɛ dee tɛ̈t cual i̱ pany dee nyikan. Wa Nuäär wa disarm. Ɛ tɛt. Wa Nuäär wa disarm. Ɛ ja̱ŋ. Kä ŋuɔ̱t Nuääri ji̱l kɛ kɛ kɛɛl. Ɣän kuël a ɣöö tämɛ a walɛ announcement ŋä kɔn. Mi kiri Nuäär kɛ kɛl mi kiri ni join. Karɛ ni rɔɔdun moc group. Gua̱dun ta̱ri thi̱n ɔ kɛ ɣöö group dun ɔmɔ bia form ɔ bia la̱r nɛy. Ba yɛ mat kɛ team Nuäär ɛ kɛl. Banɛ resource kɔn diaal banɛ kɛ la̱r gua̱a̱k kɛl. A kua resource ɛ duŋ may. A kua resource ɛ duŋ tetdä. A kua resource ɛ duŋ boys. Ku canɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ku Nuäär power yɛ luny jɔw. Ciɛ mëë lat ɛ luny jɔw pi̱c. Ɛ dhɔl tämɛ ka gaŋ ɛ Nathɛr ni. Kä dhɔl tämɛ ka gaŋ kɛ dhɔr cuɔl pan gaŋ ni. Ɛ jɛn ɛ cia nɛn kä Bentiu cieŋ ɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ tämɛ. Yes. Nuääri ja̱a̱ni ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ lät kɛ bum ɛ ɣöö tɛɛr cuɔ̱ŋ. Kɛnɛ dholi Bentiu diaal kɔ̱kiɛn i̱ bakɛ da̱a̱k. But no. We are working really hard. Jɛn kuak jɛl a go̱o̱r a ji̱n. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r wä Nuäär a li̱w kɛɛl a walɛ. Ma dhɔl cie ma ca kɛ mat kɛɛliw ɛ. Ni kä Bentiu la̱t Pagak ni wanɛ mɛ. Dhɔl diaal jɛl a kɛɛl ɛn tämɛ. Mi ji̱ ram mi nhɔk jɛ wä Nuäär a li̱w kɛɛl. Jɔc movement ɛmɔ. Ɛ movement ɛ word ni jɛn kɛ thok kɛ ŋa̱t cuɛ bi naŋ ɛ movement ciɛ ɛ duŋ köör. Ɛ movement kä wä Nuäär bɛ li̱w kɛɛl. Human right la cual kɛ human right movement. Cuɛ bi naŋ tɛk kɛ movement mi ciɛ kɛ ay ɣöö ni ciɛ lo̱ŋ bi kua pɔm. No. La kɛ kɔ ji̱n Nuäär ɛ gua̱n ka̱a̱cni mi naan bi rɛ wä lɛl. Ɛ kɛ luk i̱ ciɛ la dee movement ba pɔm. Kac lɔr ɛ baŋ. La nɛy ni wä Nuäär a li̱w kɛɛl. Kɔ ja̱ŋ yɛ ko̱r yɛ ŋuɔk. Thilɛ movement mi thilɛ mun mi go̱o̱r kɔn ɛ kɛ ja̱ŋ. South Sudan ɛ dunan kɔn diaal. Thilɛ wee ji̱ raan ay wee ɛ ji̱ raan Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ wee ji̱ raan Gatwecduol ɛ ji̱ raan Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ wee ji̱ raan Duet Tut ɛ ji̱ raan Nuäär ɛ kɛl. Kuɔ ja̱ŋ mɛ yɛ ko̱r yɛ declare cɛ la wee ɣän cɛ ko̱r yɛ declare against Riek Machar. No. Agulɛŋ mɛ cɛ lar wä ɣän bä wä kä Pangak ken ɛ kɔn lar ɣän bä wä nɛ Riek Machar cɛ lar wä ɣän. Nuäär ba nɛn ɛ walɛ. Cɛ lar Nuäär ba nɛn ɛ walɛ. Ken ɛ lar Riek Machar bɛ nɛn ɛ walɛ. Ken ɛ lar Gatwecduol bɛ nɛn ɛ walɛ. Ken ɛ lar Duet Tut bɛ nɛn ɛ walɛ. Nuäär ɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi ci nɛ join. A ji̱ ca moc ɛ ka̱a̱cni. A ji̱ ca moc ɛ ka̱a̱cni. Gat Nuäärä dhɔl diaal. Bä nyɔɔl lär yɛ. Mi ji̱n gat Nuäärä. Mi ci kumɛ Canada. Mi ci kumɛ United States. Mi ci kumɛ Europe. Mi ci kumɛ Australia. Ŋäni ɛ ɣöö mɛ li̱w ɛ dhɔl Nuääri. Dɔ̱ŋ tɛn i̱ ri̱wdun ti la gui̱c. Mi ci kumɛ Ethiopia. Ku wec Nuäärä ja lät, Kuoth Nuäärä ja lät. Thilɛ gua̱a̱th thilɛ kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Jɔɔc Nuäär ɛ kɛl. Ɛ Nuäär li̱w kɛl. Ku ɛ Nuäär ca declare ɛ ja̱ŋ ɛ ɣöö bɛ li̱w. Ɛ Nuäär li̱w kɛl mi tɛm mi Nuäär nä. Mëë cikɛ cuɔ̱ŋ kɛl in cie nyal yɛ cieŋ i̱. Mëë cikɛ cuɔ̱ŋ kɛl cuɔ Nathɛr yɔ depend. Kä ba depend. A ja̱ŋ ɛ bɛ nɛn i̱ waŋdɛ. Kuɛ ci nyal yɛ diaal tämɛ ci cuɔ̱ŋ kɛl. Gaa-jiök diaal ci cuɔ̱ŋ kɛl kɛ däman in i̱ gua̱ŋ ki̱i̱r. Nathɛr ɛmɔ ja̱ŋ. Ma cɛ luny ni thi̱n, cɛ luny ni thi̱n ɔ. Ŋa̱c yɛ la dualä ni to̱ŋ ni gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ram mi go̱o̱r lia̱a̱. Ɛ pay mi tɔɔn mi a wanɛ a bicop. Ja̱ŋ kenɛ ni wiee. Mëë cikɛ ben cieŋ yɛ ya bi ji̱ in cɔw. Te mi diɛɛr jɛ tha̱a̱ŋkiɛn ca wee mi nɛn kɛ jɛ mäth ku la wee canɛ mi ruac thi̱n now. Biɛtdɛ yɛn Nuääri. Biɛtdɛ. Ja̱ŋ ken ni wiee. Ja̱ŋ bi wiee. Ku la wee ji̱ ram mi ŋot i̱ ken yɛn i̱ ŋa̱c wee Nuäär ɛ kɛl. Kiɛ cäŋ ciɛ ŋa̱c ken yɛn i̱ jɔny. A ji̱ ca ŋak däär mɔ thol. Ci mëë ca lar kɛ ni yiëë. Dhɔl kɔn kua dhɔran kua depend. Ku la jɔny ath. Ɛn wee walɛ. Yɛn ji̱ yööt Riek Ga̱a̱c Koc jɛ nɔn bi wä dhɔrun. Ɛn kua prove to nɛy. A wee duɔ̱ɔ̱p lam. Ciɛ raan. Ɛ raan ni Riek Ga̱a̱c Koc mi jäl kɛ ja̱ŋ. Yɛn gaat Kööbɛ. Ma cu dhɔl jiɛn kä Kööbɛ. A bikɛ wä ni Bo̱o̱r. I̱ kɛ wä ba ko̱r kulɛ kap kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn kua prove to nɛy. Kɛ run ciɛ nɛy bu bɛl kɔn weri kɔ̱kiɛn. Kɛ thilɛ gat Nathɛr. Thilɛ gat Yööt. Thilɛ gat Panyijiɛɛr. Thilɛ gat Mayɔm mi ci jiɛɛn in te mɛ wɛɛk Riek Ga̱a̱c Koc i̱ bɛ ko̱r bɛ kulɛ kap. Kɛ gaat Kööbɛ. Tëë pɛy ri̱ŋ ɛ yɔ̱ɔ̱n yɔ̱ɔ̱n cäŋ ëë kɛ gaat Nyirɔl. I̱ tëëkɛ mi ci Riek Ga̱a̱c Koc mi nööŋɛ kä Laŋkiɛn. Ɛn i̱ ciɛ ja̱ŋ. Run manɛ wee ɛ ci ja̱ŋ ko̱r kap ja̱ŋ wukɛ. Pan ca rɔ dol kä mi cɔal i̱ Clubhouse ca ciöt i̱ la nhial. Ɛ Galuk tɛnɛ, Galuk tɛnɛ, Galuk tɛnɛ. Kä mi cɔal i̱ Clubhouse mɛ ɣɔnɔ. Mëë ca bɛ jäkä ni tha̱a̱ŋ na kɛ ɣän Clubhouse yɛ päl. Cuɔ bɛ wä ni ɛn i̱ cuɔpä ni wä kuën ɣän ram ram tɛnɛ ɛ wä okay. Okay. Yɛn ja̱a̱ŋ ti ɛ cia rɔ dɔp ɛ. Ciɛ dhɔm a riemɛ ca̱r la wee mal. Ɣän gua̱n kuäär. Ɣän gua̱n kuäär. Ɣän gua̱n kuäär kɛ ja̱ŋ. Cia rɔ dol kä Clubhouse ɛ Galuk tɛnɛ ɛ Galuk tɛnɛ ɛ. Cä lar ni kɛ day one. Ɣän gua̱n kuäär kɛ ja̱ŋ ci yɛn ja̱ŋ liɛŋɛ yɛ gɔaa nɛmɛ. Ɣän gua̱n kuäär kɛ yɛ. Nɛmɛ ɛ just a beginning. Nɛmɛ beginning. Tɛ gua̱th ti tiɛni ti a go̱o̱r nɛy ni kɛ ɣöö a rɔ̱diɛn kuat kɛɛkä, a rɔ̱diɛn kuat kɛɛkä. Mëë kun nɛy lɛ agree cieŋ kɛ dhɔl. Wa wee cia rɔ withdraw kɛ mëë jäl kɛ ja̱ŋ cieŋ ɛ suicide mission. Ba wee ji̱. Ɣän gua̱n kuäär. Cäŋ a yar wä dol Clubhouse kɛ cia ciöt la nhiam ci yɛn nɛy ti kɔn te United States. Tɛm mi yual Paul Matɔr mi̱eŋ wanɛ mɔ. Mi la rɔ yɛ thoŋ Nuäärä. Ɛ jɛn ɛ lɛl nɔmɔ pan. Ɛ ja̱ŋkiɛn diaal ɛ wä thol ja̱ŋ Barkɛ Dhɛl ja̱ŋ wini a parak kɛn diaal. Ca rɔ kulɛ wen wä ni 200 wala whatever. Kä Clubhouse. Galuk tɛn tekɛ thi̱n kɛ more than 12 hour. A wee ba lɛ di Galuk tɛn ɛ ciɛ jɛn la ŋa̱t ɛm. Ɛn wut kuäär. Ciɛ first time ɛ wee bä yiëë ja̱ŋ. Ɛn Galuk mɛ ja̱ŋ kɔn juɔc la puɔ̱nydɛ. Kä yɛ ja̱ŋ tëëbä. Tɛ ja̱a̱ŋdun ɛmɛ yɛn ŋɔɔk ɛ cual i̱ Cua̱ŋ Macar. Kɔn wuni da̱ŋ wäl diɔ̱k. Ci nɛ kɔn tëë mëë go̱rɛ wä ba nɛ jɔr jiɛ athɔr ta̱a̱ thi̱n. Kɔn wäl diɔ̱k. Wuni da̱ŋ wäl diɔ̱k. Cakɛ luɔ̱ny damɛ mi di̱i̱t mi cieŋ ni yɛn ɛ jɔr jiɛ athɔr. Kɛ ɣöö ba wut mi yal Cua̱ŋ Macar ba bi nä yɛn ja̱ŋ mi te ja̱ŋ mi te thi̱n ni ŋäc yɛn ɛmɛ lat ɛmɛ. A wuni da̱ŋ wäl diɔ̱k tëë gaŋ kɛ jɔr kɛ wut cual i̱ Cua̱ŋ Macar ɛ ɣän ram mi kɛl. Wuni da̱ŋ diɔ̱k kɛ thaani da̱ŋ diɔ̱k. Thaani ŋuan actually. Thaani ŋuan. Ca nɛy go̱l i̱ ja̱a̱ŋ. Kɔn wuni da̱ŋ diɔ̱k, kɔn wuni da̱ŋ wäl diɔ̱k. Ti nɛy kɛ thaani ŋuan, arba thaat. Gaŋ nɛ wur mi cɔal i̱ Cua̱ŋ Macar mi ja̱ŋ. Cua̱ŋ Macar ma yiëë ben näk in juey. Cu nɛy depend kä ja̱ŋ. Kɛ ɣöö ci Riek Macar wee inɛ mɛ general lä. Cu nɛy depend kä George Athor. Ciɛ first time wä bi nɛ yiëë yɛn ja̱ŋ. Kɔn wuni da̱ŋ wäl diɔ̱k cu nɛy tuŋ mi di̱i̱t. Ci nɛy ŋäc ɣöö nɛy di̱t ti a ja̱a̱c rɛy George Athor. I̱ ba Cua̱ŋ Macar ba bi nä. Cu nɛy depend. Cua̱ŋ Macar ɣän ɛ li̱w ni juey. Ɛ wur jiäŋä. Kɔn wun da̱ŋ wäl diɔ̱k ti wun Nuääri. Kɔn rɔ̱dun moc ka̱a̱cni lɔr baŋ. Ɛ bia rɔ̱dun la club house i̱ kɛ luk i̱ tɛnɛ. Wanɛ thi̱n. Ku la wee yɛn Nuääri mi lar yɛ walɛ, ɛ jɛn announcement ɛmɔ. Mi ci te thi̱n ɛ nɛn mi tuɔɔk ɛ jɛ. Min kualɛ go̱o̱r wä message mi la ciarɛ jɛ. Jɔ̱ɔ̱ny ga̱r ti kɔn ca lar Nuäär bikɛ li̱w kɛɛl. Ɛ jɛn the meaning of Nuäär ɛ kɛl. Nuäär a li̱w kɛɛl ɛ walɛ. Ja̱ŋ yɛ ko̱r ŋuɔ. A li̱w kɛɛl. Tɛt cɛ ko̱r ŋuɔ. A gɛn ma tekɛ kɔn kɛ tɛɛt ɔ, banɛ wɛ lɛ wä thiecni walɛ. But ku la wä tɛt cɛ ko̱r ŋuɔ. Tämɛ tɛt yɛl a boy mäc. Mɛ bit kɛ ni̱n da̱a̱r ɛ wä ti tekɛ käpä. Ka käpä käny piny nyi kaŋ bä kɛɛliw. Mi cual i̱ mac but ɛ dee mi cual i̱ ɛn thɔŋɔ. Ku la wä kä nöŋ kɔn ciɛ kɛ kɔn ya thär yɛn mɔ ni ɛ ya̱di. Ɛn ya kɛn ɛn mi ya rɔ̱diɛn thur. Ji̱l kɛ mey kä ya ca rɛ mɔ kɛ ya̱d. Tɛ mäni dee nyiey ɛ Nuääri. Wala tɛt ku la wä ciɛ jɛn ban ruac thi̱n nɛmɛ. Ciɛ jɛn ban rɔ̱dan ji̱l ni thunuri. Ɛ wur ŋa la wä ko̱r thunuri. Ka minin. Nɛn ɛ wut tɛt. Ɛ? Nɛn ɛ wut tɛt. Kä jɛn mɛ wä nyiey ɛ wut Nuäärä. Ciɛ kui̱ ŋuani. Nuäärä kɛn. Mi ji̱ Nuäärä mi tekä Sudan. Yɛn nɛy ti diaal kɔn tekä Sudan ŋa̱cɛ guiy yɛn nyin kä. Yɛn nɛy diaal tekä Kenya, ti kä Nairobi, ti kä Uganda, ti kä Ethiopia. Puamɛ mi cɔal Nuäärä kɛl. Ɛ Nuäärä a li̱w kɛl. Ti kä Europe. Leadership duŋ Nuäärä kɛl ca duŋ ni a kuany. Thilɛ ci nän kɛ luk. Ku la wä ɣän part of it. Mi kiriɛ ni ŋa̱c jɔ̱ɔ̱nykɛ mi ti kä America mi kiriɛ ni ŋa̱c. Wër kä jɛn page inan. Ma cä la nhial guamɛ. Biɛ click bi wä kä message jɛ biɛ jɛ kä message. Biɛ kä wä jiök go̱o̱r kuäär Nuäärä kɛl kä ŋa̱t ɛm. Ala worldwide. Biɛ jiök ɛn go̱o̱r kuäär Nuäärä kɛl. Kä United States. Biɛ jiök ɛn go̱o̱r ram mi dee rɔ connect kɛ jɛ kä Australia. Biɛ jiök ɛn go̱o̱r ram mi dee rɔ connect kɛ jɛ kä Europe. Biɛ jiök go̱o̱r ram mi dee rɔ connect kɛ jɛ. Gat White Army cakɛ dee lɛ lat. You don't need connection kɛ kɛ. Moc rɔɔdu group. Ku canɛ lar wä Nuääri. Ɛ Nuäär a li̱w kɛɛl. Ku ɛ Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ ɛ jɛn announcement ɛ göörä wä bä lar yɛ walɛ. Kɛnɛ wee yɛn ji̱ yööt. Mi pay ben. Riek Gai Kok jɛn ɔn wee dhɔrun. Ba bɛ cop run. Kɛ Monday yɔ. Kiɛ mi wee ŋa̱c wee ca nyin kɛ security diɛn ɛ. Thilɛ kɛ security ja̱a̱ŋ. Whether kɛ ja̱a̱ŋ Nuääri. Ala ja̱a̱ŋ ti la ja̱a̱ŋ. Ala ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Ci ram la cɔl kɛ Nuäär weu. Ɛ Salva Kiir mëë cɔl kɛ Nuäär weu. Mi ji̱ Nuäär ɛn ciöt ɛn thuɔ̱k. Ɛ ɣöö nɛy ti kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Ram ëë cɔl kɛ Nuäär weu ɛ Salva Kiir jɛn ɛ ku ciötdiɛn ca. Lakin kɛ nɛy ti kɛ ɣöö ku ja̱a̱ŋ kɛ lɛ cɔl kɛ Nuäär yio̱o̱ni. Kɔn cɔl kɛn kɔn kɛ di kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Thilɛ kɛ security ŋäc kɔn nyin kiɛn diaal. Kuäär ni ja̱a̱ŋ mi yakɛ nhɔk kɛ kɛn. Kɛ ŋa̱c kɛ yɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni, kä kɛn bä kɛ ja̱a̱ŋ yio̱o̱ni, kɛ Nuäär yio̱o̱ni. Cikɛ na. Nuäär ɛ kɛl, mi ki̱r yɛn i̱ jɔ̱ɔ̱ny, you join it. Yɛn Lɔw, a jɛn cia nɛnɔ, nɛɛkun, ka bo̱o̱r ɛn tämɛ, kä ka lar yɛ kua̱rkun ɛ kɔn te raar ɛ wanɛ. Mi kua̱c la jiök kua̱rkun ya compromise. Mi ki̱r yɛn i̱ liŋ ɛ gɔaa kar gua̱a̱l ɛn. Bi pär kɛ dɔ̱ma mi pɛn wi̱i̱ köpɛ tup. Bi kulɛ wee dämac mɛ bɛ wi̱ni. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mi kiri ɛn i̱ jɔny. Jɔny nyath nɛmɛ ɛ kɛl lär kɔn bä la̱r yɛ ɛ walɛ duŋdan announcement. Ɛ wee ji̱n mi kiri Nuäär ɛ kɛl. Mi kiri ɛn i̱ jɔny ɛ jɛn Facebook den ɔmɔ cä la nhial wanɔ. Yɔn ɛ moc kɛ message. Ba ji̱ wä proof ɛ kɛn. Ba ji̱ la̱th kä group nikiɛn ti ca rɔ la̱th thi̱n. In case mi kiri kɛn i̱ follow, you follow that page. A jɛn message go̱o̱r wä bä la̱r yɛn wanɛ. Wec Nuääri. Nuäär power ɛ luny jɔw. Dhɔl kɔn ci lɔcdiɛn wä cä. Ca lar walɛ. Wec Nuäär ba depend. Ɛn tämɛ ja̱a̱ŋ ka wi̱i̱ ni kä pa̱a̱riɛ. Ja̱a̱ŋ bi wi̱i̱ walɛ kɛn ni wi̱i̱. Ɛn ɛ bi copɛ kɔn a galuŋni. Ɛn ɛ bi copɛ. Ɛn ɛ bi cop däriɛn. Ja̱ŋ kenɛ ni wi̱i̱. Ja̱ŋ kenɛ ni wi̱i̱. Ja̱ŋ bɛ wi̱i̱ walɛ. Kɛ ci power Nuäärä yɛ luny jɔw. Ja̱ŋ bɛ wi̱i̱ walɛ. Nuäärä kɛl. Anɛ ni cia gɔr. Nuäärä kɛl. Nuäär power yɛ ben. Ami kui̱ ja̱ŋɛ. A kenɛ ni wä lɔcdɛ mäth. Kɛ ɣöö jɛn tɛk ti a rɔ̱diɛn te ca lar ɛ Ŋundɛŋ. A ɣän mi dɔ̱diɛn ci kulɛ dee ruëëc. Kɔŋ cuɔr a lɛ a jaar lät. A pressure ja on him now. Lät den ɔ la̱rkɛ ga̱a̱c Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱k. Ku la wee cä la̱r yɛ cieŋ i̱ tämɛ cɛ tuɔɔk ruac ɛ buɔwni. Yɛn yɔ̱t ɛ kuɔr White Army kä yɛn ji̱ keny. Ce̱tkɛ mɔ tämɛ kɛn kuɔr jɛn la̱rkɛ kɛn. Tämɛ go̱o̱rɛ wä bɛ rɔ nyɔk muɔ̱c na. Ci mɛ lɛl Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱k ɔ. Ba kul bi nyuɔ̱th kä picture ɛ na wä ci na ben, ci na ben wä Wulaŋ, ɛ ci na ben wä ni, ci na ben wä Nasir. No. But ɛn na spirit nan te yɛ yɛn ji̱ keny. Cia nyuɔ̱th kɔ kɔn wärä kɔ̱kiɛn kä jɛn lɛl kɛ wun kä bul. Thuk duëli kɔn ɛn tämɛ kä Bentiu ɛn tämɛ. Ka guɔ̱r kɛ yuɔl li̱n. Nuäärä kɛl. Ci Nuäär power yɛ ben. Ram mi bi kɔn luɔc piny ɔ banɛ nɛn ɛ mäth. Banɛ nɛn ɛ mäth. Wec Nuääri kuɛ te mal. Mi keri Nuäärä kɛl keri ɛn ni jɔɔny ni wen. Muɔc rɔ̱dun group wi̱i̱dun ɛ ta̱y thi̱n ɔ bia rɔ report kä Nuäärä kɛl. Banɛ wec Nuäärä banɛ gaŋ. Ɛn kuɛ te mal.